Ég er mjög þakklátt fyrir að fá iPod í jólagjöf frá nemendunum mínum. Elsku mamma, takk fyrir að þola mig í næstum 16 ár. Ég er þakklátt fyrir vina mína. Allt. Ég er þakklátt fyrir að búa í landi þar sem að má segja sína skoðun. Ok, ég er þakklátt fyrir að það. Ég er þakklátt fyrir allar mínar eignir. Hvað er það? Vá, takk fyrir að fara á mig. Já. Takk fyrir að þú bjargaði mér. Takk, afsökk mig. Gracias, thank you. Dankeschön. I was on the team.